urabona ngaha je ndiko ndaronka atose 140 kw'isaha, ariko iyo ugifungura konte uronka 10 kw'isaha. Ukoze KYC rero ijya ya mbere ugashirako ifoto ugashiramo nabo bantu batanu baca baguha izindi 10 ukaba ugize ngaha 20 kw'isaha. Aba iziretse sigaye n'abantu uba waratumiye bariko baramina. Ikindi rero ngiye kubereka, urabona utwaye nkuku, urabona ngaha utwaye nkuku, hariho programme nziza ya Atoshi Ambassadors program. Urabona iyi programa Atoshi yashizeho programa yo kugira aba ambassadeur kwisi yose. Igihe uzokomeza guclaiminga mpaka ukazoronka minimum ya lotre hamwe ukazirotira. Ubwo n'uburyo bwa mbere ushobora kuronkamwo izi ziri rotirable. Nongeye kubaramutsa rero bakunzi ba Murik'impano TV, nkaba ningaha kugira ngo tuganirire hamwe ku mushinga tumaze igihe dukora. Umushinga umushinga umeze neza, umushinga umaze kugera kure, kuko n'umushinga ukorwa kwisi yose, n'umushinga ufise icerekezo ciza, ni mining ifise application. Kandi kuvyukuri abantu benshi ngaha abadukurikira kuri Murik'impano TV ndazi murayikora cyane. Rero ikintu nyamukuru nagira ndababwire ngaha nuko kuvyukuri iyi mining tugiye kuvuga ko hariho abantu bamaze kwijyako amafaranga, hariho n'abandi batarakuramo n'ijana. Rero twese abariyeko n'abatarajyako, reka dukomeze dukora maze dukurikize intambwe bariko baratubwira ba nyiri umushinga, maze igihe nikigera natwe dukureko izo noti. Ni vuba guys, ni vuba 2026 hagira hagere. Urabona yuko bategura ko ishobora kuja ku isoko 2026. Rero ikintu nje kubereka muri uyu mushinga n'amakuru meza, amakuru mashasha, amakuru ku bantu atarabanebwe mw'iyi application. Abantu bumva yuko iyi mining bayitayeho, ndazi mufise coin nyinshi. Rero ku muntu afise amacoin menshi n'ufise makeyi, guys birashoboka twozikora tugashiramo inguvu cyane. Vyose birashoboka guys, vyose birashoboka. Reka dushiremo inguvu tubikore, ariko hari ibintu ngiye kubereka mushinga guys. Rero kuyu mushinga, ibintu ngiye kubereka kuyu mushinga wa Atoshi Global, ndibaza benshi murayikora, benshi nta kibazo muyifiseko, naho kenshi bitugora ugasanga no musi turayikoze ejo turabuza umwanya, hirya ejo ntituyikoze ugasanga indwi iraheze benshi tutamina. Guys ivyo je byarashike ndamara umwaka urenga ntariko ndakora, ariko ndicuza vraiment kuko nasanze abo je natumiye baransize kure niyo. Ariko byose birashoboka. Rero reka tubandanye kuri uyu mushinga. Benshi murazi ko uyu mushinga mu kuwukora tuza tugafyonda hama mining igatangura. Hariho rero abantu benshi batazi yuko ufyonza ugize nkuku ku muntu yatumiye baraguha amadolari y'ubuntu. Ku muntu rero bivanye nuko ari karamina ushobora kuronka amadolari 0,0 komvye, hama igihe uzokomeza guclaiminga mpaka ukazoronka minimum ya lotre hamwe ukazirotira. Ubwo n'uburyo bwa mbere ushobora kuronkamwo izi ziri rotirable hamwe ukazirotira, n'uburyo bwa mbere. Ubundi buryo rero ku bantu benshi bariko barakora uyu mushinga, ni benshi vraiment natumiye ariko batariko barakora KYC. Nk'akarorero urabona iyo fyonze ngaha kuri team barakwereka abantu watumiye, abakoze KYC n'abatarazikora. Guys natumiye abantu benshi batigera bakora KYC n'umusi n'umwe, ariko guys je simbona ibintu biriko biratuma mudakora ama KYC.
abona ni KYC z'uburyo butatu dukora. Iyi ya mbere no kugenda ukishiriramwe ifoto, ushiramo ifoto yawe, ushiramo ifoto y'uwundi muntu, ushiramo ifoto y'igiti, ushiramo ifoto screenshot wafashe, vyose babara gusa ko ifoto yagiyeko ewana, baca bagira ngo passed ifoto yari yose woshirako KYC baca bayemera. Aha kabiri naho guys no gushirako ama email y'abantu bakoresha Atoshi ni secret de sécurité cyangwa se security cycle. Rero ibi bintu biroroshe cyane, umaze gukora konti ukabona nta KYC urigera ukora, uraza ngaha ku turongo dutatu ukahafyonda, ucuza ngaha hambere handitse ngo KYC start, ukahafyonda, ucuza ngaha ukacushiramo ifoto, no gufyondako ukacufyonda ngaha kuri foto, ukacuhitamo ifoto ushaka gushiraho, ukaca uyemeza ko icijako. Aha iyi KYC yo ngaho ukaba uyimaze. Ivyo bintu ni hehe vyapfiriye yaho umuntu ashobora kwinjira ku mushinga agahera n'amezi angahe tarakora ivyo bigushirako ifoto. Guys, ni mureke tureke gufata minenegwe iyi meaning kuko ni ifisi icerekezo. Aha rero hakurikira hari security cycle, uhafyonze ucugera ahantu hameze uko, ucuza ukacufyonda ngaha. Aha uza ukacufyonda ngaha, ukaca wandika email y'umuntu zikakoresha iyi noza yumaze kumushiramwo, ucuza ukacufyonda ngaha handitse search canke ukaza ugafyonda ngaha kuri okay, baca bamurondeza bakaca bagira. Rero aba bantu bakoresha Nutseya ushiramo abantu batanu, ndaza kubabaha muri description y'iyi video, muraza kubasangamwo mu bakoresha. Rero iyo ukwijije abantu batanu ngaha baca bayivivura, kandi iyo wakwijije batanu ngaho umuvuduko uca wiyongera kuzuronka kwisaha. Urabona ngaha je ndiko ndaronka atose 140 kwisaha, ariko iyo ugifungura konte uronka 10 kwisaha. Ukoze KYC rero ijya ya mbere ugashirako ifoto, ugashiramo nabo bantu batanu, baca baguha izindi 10, ukaba ugize ngaha 20 kwisaha. Aba iziretse sigaye n'abantu uba waratumiye bariko baramina. Rero byo bavyiza tugiye turakora meaning, ariko tutayikora minenegwe, tubone yuko ari ikintu kizovamwe amafaranga. Tumenye yuko ari ikintu tuzoronkamwe inyungu, apana gukora ikintu nkaho umenga no gufinata. Oya, rero urabona izi ndiko ndaronka 150 kwisaha, urabona ko ziduze ki 10. Hari uyundi agiye mu bantu natumiye, hari uyundi agiye ku murongo atanguye kumina. Ariko ikintu nababwira cyo no kubiriko biragenda. Rero ikintu nyamukuru catumye ndabazanira iyi mining nongera kuyibasubiriramo, hari abantu benshi muguma mumbaza mbega kuri batubwira kuri iyo meaning, hari kumnama numva ko hari abantu bamaze kujya amahera. Nivyo hari abantu bamaze kuyaronka, sindagirirwa amahirwe yo kuyaronka kayo mafaranga, ariko iyi Atoshi yarashizeko ibintu bitwa ama challenge. Rero no kuza ugafyonda nka kuri reward. Iyo hafyonze rero bareba ku kwezi mbega uyu muntu yaje ngaha kangahe, ntiyigeze acikwa guclaiminga izi za buri munsi. Ivyo ni ibintu utegerezwa kwama wakoze. Aha uje ngaho ukaheza kumina, ukamina, ukaza ngaho tutwose ukadufyonda ko tukavyivuka, ukaza ngaha niba waratumiye ugaclaiminga ajya reward baguha. Ikintu nyamukuru ucuza ugafyonda ngaha, uje ngaha uca usanga ngaha habona neza, aha hameze hasa nko ngaha, uca uhafyonda k'inshuro zitatu zikurikiranya, uba urose izi baba bashize ngaha ubu zirose. Aha ukaba uramaze zica ziza ngaha izurose, ukaca uza. Ibi bintu ndiko ndababwira ubikora buri munsi mpaka ni wabikora ukwezi, uzoba uri kuraja muri aya ma challenge yaho ushobora kuzogirirwa amahirwe. Ukaja mu bantu bahabwa atose 100 zirimwe amadolari 47. Izo 100 nizo kugira iki, ushobora kuzirotira n'ubu nyene itaraja ku isoko, ukaba urironkeye amadolari 47, kandi iyi Atoshi itaranaja no ku isoko. Niyo ntumbero rero abantu baguma bambaza abantu bamaze kujya amahera bimeze gute, nuko babigize bamenye ko aya ma challenge abaho barayakora. Rero ahantu n'amavide, ahantu urabona aha mbere handitse complete, narebye utu video dutoyi two kwamamaza tubiri. Aha baba baragize mbandose ama Atoshi 200, no ngaha nyene tu video tubiri 200 nyene. Uraza ukahafyonda ngaha ukakareba gaheze, ukaca usubira ukazugafyonda ngaha naho gaheze, n'ubundi utangura n'ubundi ngaha naho gaheze, n'ubundi ngaha ane ukabura yakwije, ukaburosizi Atose 200 no ngaha 200 na za zindi 10 waronka ngaha zikaca ziza ngaha zose ari Atose 50. Uti gute none uno musi je narose 210?
nuko guys naje ngaha kuri basic task complete. Urabona ngaha baguha utu video duto nyene 10. Igihe ugiriwe amahirwe yo kutureba twose uri ahantu hari connection nziza ukatureba twose tugahera, baca bakwihera ama atoshi 100 y'ubuntu ukaca claiminga. Mu kubikora rero uraza ugasonda ngaha kuri go. Mu gihe rero bashizemo utwo video, mu gihe hari connection zikwiye bikazunguruka ukaca ubona hitayemo aka video ukakareba kose ukamaze uca ubona ngaha kuri 10 hagize 9 usubiriye n'ubundi 8 usubiriye 7 6 5 4 1 ukaca ubona bakwandikiye ngaha ngo claim 10 atoshi sente. Urabona aha baca kubwira uclaiming izo jana baguhaye, baca baziguha ngaho ukaca uziclaiminga. Hari aka video gato ina nafashe ndiko ndaziclaiminga izijana bampaye, ndaza kukabacishirizamo gato ingaha hirya yaha kugira ngo mubibone neza. Aha naho reba ko havivuye, usanze hatavivuye ucu hafyonda bica bigutwara muri telegrama yawe, ucugira join kuri chaîne yabo ya atoshi, baca bakwihera ama atose senkisa. Kuri Twitter naho nyene uba following naho baca baguha senkisa nyene. Urabona yuko aya ma challenge re niyo atuma iyo yakoze buri gihe atuma babona yuko uri umuntu aciye ubwenge, uri umuntu ariko arakurikirana umushinga wabo, maze bakaguha amahirwe yo kuguha ama atose 100 yo kurutira, maze nawe ugatangura kujya amahera ya atoshi kandi taranaja no kwisoko. Rero nuko bimeze. Rero ikindi kintu ngiye kubereka, urabona nkaka kagize no guca ndagakora nako kakahava. Ikindi rero ngiye kubereka, urabona utwaye nkuku, urabona ngaho utwaye nkuku hariho programme nziza ya atoshi ambassadors program. Urabona iyi programa atoshi yashizeho programa yo kugira aba ambassaderi kwisi yose. Uvyumve muri Afrika bariyo kwisi yose. Atoshi yashatse igira aba ambassaderi. Abo ba ambassaderi none ibatoranya gute? Nivyo tugiye kureba. Rero aba ambassaderi ba atoshi n'abantu bajejwe kumenyekanisha atoshi mu kibanza barimwo. Nimba uri umurundi uragerageza uburyo bwose ukamenyekanisha atoshi, iyi atoshi global mu gihugu urimwo, ukinjiza abantu benshi bakayimenya ku bwawe. Iyi rero iyi programa nico yabereye yo kuba ambassaderi wa atoshi, kandi ibihembo uzoronka ni byinshi ugereranije, kuko amatwa nsumira bashobora kuzogendura aba ambassaderi babo kwisi yose. Nko muri Afrika ugasanga baragenduye nko mu Burundi, mu gihe dufise mu ambassaderi re mu Burundi ugasanga uwo ambassaderi baramusigiye ibintu byinshi. Rero ikintu gisabwa kugira ngo ube ambassaderi wa atoshi global nukuba waramininze n'imiburiburi ama atoshi agera ku miliyoni emiliyo, ukaba uzifise kuri balance yawe. Ikindi naco ca kabiri kigoye nukuba umaze kwinjiza abantu n'imiburiburi 100 barenga, abamaze kubinjija mu mushinga ewana ni sawa. Ukaba ufise umiliyoni w'ama atose wamininze, ukaba waratumiye abantu 100 barenga. Ikintu ca gatatu ukaba atoshi umaze kuyikoresha n'imiburiburi iminsi 180. Guys, sinumva yuko hari umuntu yoronka umiliyoni w'ama atose atamayininze iyi misi. Abona ko bitokunda ko woba ufise ama emiliyo utamayininze n'imiburiburi iminsi 180. Rero iki cyo kiroroshe kuko benshi ndazi harimo n'abamaze mu mwaka urenga. Rero aha hambere nkuko ubona nanje nabigize nkarungika, urabona ngaha ucushiramwo umaze kubona ugasanga aho urafise umiliyoni, urafise abantu 100 batumiye, ukaba umaze ko n'imiburiburi iminsi 180 mayininga iyi atoshi. Ikintu cyuko rucuza ngaha munsi ukagira ukashiraho igihugu ngo which country are you from, ugashiraho igihugu cy'u Burundi canke cy'u Rwanda canke n'ahandi. Aha ugashiraho ucushiraho ikintu bitwa city, which city, Bujumbura canke se Kigali. Aha naho what's your native language, ugashiraho ururimi kavukire, Ikirundi, Ikinyarwanda canke ikindi. Aha rero hakurikira your suggestion
suggestion for Atoshi Global. Mbega nigiki uvuga kuri Atoshi? Nawe uragira ico ibivuzeko. Nk'akarorero ushobora kugira screenshot ukagira screenshot ukacujana muri chat GPT ukayibwira ati mbega ahantu nshiremwo nandikemwe ibi tantu mbega nandikemwe ati ahantu nandikemwe ibi iyi chat GPT zoci kwandikira ibintu uhashira ucuza ucubishiraho. Aha rero hanyuma ucushiraho ico bitwa ko yoro contact information email ukacushiraho email ucuza ngaho ukacufyonda submit. Baca bakubwira yuko bigiye kubera ko je namaze kubigira namaze kurungika bariko baravyiga ko ngo banyemerere kuba umwambasaderi. Baca bakubwira ngo do not duplicate submission, ati ntushobora kurungika ibi bintu inshuro zibiri, ubirungika inshuro imwe gusa. Rero guys, nico nashaka kubereka, uyu mushinga urakomeye, n'umushinga kuvyukuri ufise icerekezo kandi uboneka yuko uzotanga ikintu. Rero urabona yuko urimwo n'ibintu vyinshi. Yego rero nobasabira kugira ngo abantu muwuzirikane, muwiteho, muwushire mu minwe, mubikore kugira ngo twese tuze tubungukire. Shalom shalom. Ku bantu batayifise ndabashirira description, nshiremwo groupe za WhatsApp zanje, nshiremwo invite code yiyi Atoshi, nshiremwo na application kugira ngo byose muvyitorere. Kandi ndabashimiye kuba mukomeza kunshigikira mu kureba ama video, muyasharinga bagenzi banyu, mukora ama like n'ama comment, mutibagiye ama subscribe. Abankure subscribe kuri iyi Murikimano TV, komeza mu nteri intege mureba ama video kugira ngo twese tuhungukire. Shalom.